Thank you.
Empezamos con Pedro García Cabrera, de Transparencias Dadas. El aire entraba en mí sin encontrarme. En el globo cautivo de mi pecho me contaba las islas invernadas, las agujas piteras, los barrancos, los desnudados mares, señor Dios. Y persiguió los pozos de las venas, las galerías de los instintos, las puertas de las cámaras vitales. Y se marchó de mí sin encontrarme. Yo me hallaba tan hondo y tan espejo que era invisible al aire. Viaja el viento sin equipaje y sin carnet de identidad. Solo un pijama de cristal. Y sin recuerdo de cuando fue sirena de navío, bocina de automóvil. Blanca mudez total, Kodak ciego, contraseña. Del agua huye su entierro. El número 22 del fragmento. Ni a la voz de la sombra del recuerdo, ni frente a las piteras ni a las islas, ni sobre los tirantes ventisqueros, se detendrá un instante la mirada que te merece todos los rincones. Destino veloz, digna tu frente, y has de seguir así. Tus bisturíes afilarán las torres y las cumbres, las aguas de la mar, las esquinas, y se educarán tan hondo en tus espejos que han de sangrar de nieve los costados. Mujer, hacia arriba tus días trepadores, tus prisas sentales, tus montañas escaladoras de águilas. Hacia arriba tus cerros con tus verdes espuelas, tus morenos jales. Sueltas en el viento rubio las bridas trinadoras de los pájaros. Hacia arriba tus valles atrevidos, como si una gran mano los llevase desde la azul rodilla de las aguas hasta los altos muros, musgos de tus nieves. Romería de piedra enamorada desde el mar a la cumbre. Esa es la isla que recoge la falda de la espuma para ganar los árbitros que vieron brotar del pecho virgen del arco. Sigo ardiente de un beso de humo. Desde entonces tu sombra da la vuelta alrededor de cráteres lunares. Pero ahora que nos hemos encontrado, isla, madre, mujer, volcán, destino, ven a dormir tu soledad siempre, oh amada de la noche y la distancia, en el tibio silencio de mis brazos. A la mar fui por mis amigos ahogados, a toda mar sin nombre, a la que aún no tiene un pedazo de playa en donde descalzarse la distancia y la ola. Esa luna que da jamás tendió un puente levadizo reuniéndole en dos la soledad y la frente. A la que no ha visto trinar un pájaro en un cuerpo desnudo, ni ha podido llevarse a la boca la hoja de trébol de una vela, ni probar un amor con brisnas de pimienta y trocitos de hielo. A esa mar sin destino, mar de espejos sin nadie,
que no puede celebrar cumpleaños, ni acudir a una cita, ni nacer, ni morir, ni desvivirse, ni estrechar la isla de ternura. Puedes amar sin dolor, sin rumbre y cabellando, aunque vea relampaguear mi pena en su sal y su espuma. ¿Cómo voy a pedirle que me devuelva a mis amigos si no entiende el lenguaje de naranjas de lo que siempre espero? ¿Cómo me devolvería el calor que llenaba la verdad de sus manos, sus ojos que ordenaban la luz en las ciudades de sus rostros, sus puntos de arena caliente, sus bosques acorralados de esperanza? ¿Cómo podrás traérmelos a los trigos de los graneros, a los nidos desesperados de ausencia, un mensaje que tienden las hierbas y las nubes? Si tú, mar del olvido a ciegas, mar del mundo al revés, mar sin tiempo ni infancia, no es querido siquiera guardar unos minutos de silencio, cerrando los ojos de hierro de tus rumores, en memoria de las caracolas que retumbaban en sus sienes, en memoria de los buenos días de sus pájaros, en memoria de un clamor de puñales por la espalda. No más aviso de que puede pedírtelos. De ti la vida se arrastró, salió del seno de las algas, casi no. Alma de molusco y sus antenas de vapor de concha, con su cabeza de semilla deletreando nubes, tinieblas. Si de ti vino todo lo que somos, somos tus brazos, pueden dar coquellos, aún somos fieles a tu rostro de agua. Hay en nosotros tu raíz, nos perdura un salvaje rumor de garra y selva, de dureza y desprecio, de horizonte trepándose del barro. Un poco de arena aún nos ciega, algo de tu humor nos estremece. Rocas oscuras van y vienen, fondo del mar. Si alguna vez hay que morderte el pañuelo de llanto, si quieres quedarte con la verdad de tus sonrisas, devuélveme su muerte al menos. Su muerte es mía, no te pertenece. Quiero tenerla junto a mí, vivirla con mis gestos, apedrearla con mis manos, que se vea tras la frente, endurezca mis huesos, que me lo escuche pidiendo limosna por los caminos, pagándose, colgándose al cuello de una muchacha, abriéndose el amor por playas y azoteas, viéndose la angustia como un hombre en la calle. Sí, devuélveme sus muertes. Quiero subirlas a mis hombros, ponerlas en los anuncios de los cines, mostrarlas a los fundadores y a las rocas, a los pastores y los marineros, a los seriales y las ovejas, a las calandrias y a los amigos, con la mano en la mano, así los veo. Todo el dolor del mundo lo traigo en el chaleco, tic-tac solloza, por tus ojos de almendra. Mi bicicleta fue un relincha en tu portada, como llora tu grupa, tu balanza herida. Por un montón de libros me ahogo a tu balcón. La escala de Romeo se rompió toda en música. En mis brazos disuelves tu color y tu aroma. Minuto impresionista, desnudez esquemática. ¡Qué gélida oquedad! ¡Qué garabato lívido! Solo él podría doblar en esa torre.
no fue un timbre de alondra, sino un pitazo oscuro. Despeinada fuga, tus ventosas me arranco. No sé por qué ahora finges dramáticas linternas. Es de un ínfimo precio tu traje sirenaico. Ni sé por qué te arrojas desde un terrado incierto. Me libera mi disfraz. Ya no puedes sumarte. Adiós, adiós, te dice la bocina en un lloro. Y mi gorra de hule signa el aire enlutado. Lo inevitable, Domingo López Torre. Te quería salvar a través de ruinosas galerías y de empolvados muebles. Pero una ronda inmunda de voces apremiantes te cercaba. Y entonces, sorda y ciega ya, tiritando entre las llamas del espanto, te lanzaste por los sombríos corredores. Inútilmente me abracé a tus piernas. En un delirio turbio, viscoso, acelerado, te escurría de garras y de dientes. Huiste sin remedio, sin presentir siquiera la monstruosa constelación de arañas peludas que sin cesar de florecer te acechaba en los últimos pasillos. Al regresar pisó en mar, en mar, en mar, una confusa pleamar de hormigas arrastrando el cadáver de una novia. Enigma del invitado. Agustín Espinosa, Agustín Espinosa. El invitado sin llegar. Ay, la mesa puesta. Y el hambre con sus lívidas teclas. Y el techo de la cueva que se va hundiendo a toda prisa sobre nuestras cabezas. Y que al fin nos aplasta contra un suelo de humeantes colillas, salvazos y manchones de seda. El invitado, ay, el invitado. El invitado que no llega. Y unos senos cortados que florecen al fondo sobre una bandeja. Llegó por fin el invitado con sus zapatos de charol y su blanca pechera. La Venus apuntalada, Carlos Pestana. Ni tus ojos enormes de paraíso de aquelarre que de repente se encogieron detrás del garabato de los impertinentes. Ni tus tacones inseguros de oca enferma. Ni tu pulmón izquierdo blando pichón acribillado por las descargas más crueles. Ni tu extirpado riñón que subió al cielo y está sentado a la diestra de la luna. Nada, nada. Tan solo el cartel gritador de las mil libras, el cartel afrontoso del triunfo, y el ladrar de los canes más lentos en voz de pitalánicos faldones. Eso solo, Dios mío, me hizo huir de espaldas en angustioso velocípedo. El presentado sin presentarse. Ay, Perico García, que me dejaste solo, olvidado detrás de una candidatura, sin saber qué autobús, qué avión, qué bicicleta te arrastró a infranqueables silencios de repente. Ay, Perico García, que me dejaste solo, abandonado en medio de las 6 de la tarde, cuando estallan las bombas del alumbrado público, expuesto a mil peligros, a ahorcarme en un cuello de pajarita, acaso, o a disfrazarme con un traje de gorrión asustado. Ay, Perico García, que me dejaste solo, esperando, esperando tu salvavidas único, en callejones sin salida, masticando los chicles de abandonado infinito. ¡Ay, Perico García! ¡Me dejaste solo, hombre! Vanamente buscándote debajo de los muebles, detrás de las cortinas o en el bolsillo izquierdo del chaleco. Desfondillado, lívido, el presentado sin el presentante. Y al final me encontraba escribiendo también de enigma del invitado.
Me encontraba escribiendo a oscuras y en un frío aposento. Si entraba alguna claridad, tenía que cerrarme los ojos para poder hacerlo. Me servía de pluma un partido barrote del encierro y de tinta los chorros profundos del silencio. Me encontraba escribiendo una carta angustiosa, sin dirección y sin destino cierto. Una carta sin nombre y, acaso, sin texto.
de mi mujer. Me la acompaña, mi hermano, como son las cosas caras de los amigos. Puedo entender mi compadre, esa casa es la zona, la arma que puedo entender mi compadre.
Se adelanta por las selvas.
bueno, como no había bis con la banda y como confiamos en que ustedes tienen muy son mucha generosidad y nos iban a pedir mucho, pensamos en si acaso eso ocurría, pues hacer bueno, algo que tiene mucho que ver también con la canariedad y con lo que promulgaban tanto Metelo Gutiérrez al Velo como Pedro Perico García Cabrera. Vamos a hacer algo que proviene por derivación, por corrupción de la palabra folie, que significa locura en francés. Bailar en rueda y en folie era bailar de una forma alocada. Durante todo el periodo del barroco musical se genera una tremenda cantidad de música en género de folía, y los canarios conservamos ese género antaño locura como uno de nuestros emblemas musicales, herencia, como digo, de ese esfuerzo que hicieron, por ejemplo, Arcángel Corelli o Gaspar Sanz o tantos músicos importantes del barroco europeo. Bueno, también Metelo Gutiérrez al Velo y Pedro García Cabrera hicieron coplas para ser cantadas. Candia tiene una magnífica voz, y yo pues la acompaño un poquito con el timple, y decíamos que Juan Carlos, que es un excelente guitarrista, pues también nos hiciera el honor de acompañarnos en estas folías, que sea ese pequeño homenaje final a Pedro García Cabrera y a Metelo Gutiérrez al Velo, y a todos ustedes por aguantarnos esta noche. Muchas gracias.